tenkrát, když jsme tam vydali, ale to bylo, zjít, ty vole. Tak jsme vyhotovali, že to bude rytínka. Už to zároveň. Thank you.
tam bylo ty vody, na tyhle přichovole,
war schlafen. Ist 18 oder geboren und war NV-Deutsch gewesen. In Uniform. Durch die Wiese mal vor. Ja, oh, da hätte ich gleich gesagt. Verstehe ich nicht. Wahrscheinlich, wo stellt es? Thank you.
Warte.
Abend. Thank you.
Ha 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 ha!